Mae Cymru'n gartrau i rai o slimod Prynau Prydain. A chaiff yr ystlym pedol fwyia, a'r ystlym pedol lleia ynghyd â'r ystlym di, ei dynodi dan rwydwaith Natura 2000 o safleoedd bywyd gwyllt a warchodir gan Ewrop. Yn aml mae modd dod o hyd i'w clwydfannau ha mewn plastau neu hen adeiladau, a chaiff ambell un i gwylio gan gamerau. Fel arfer, dydy slimod ddim yn achosi traffaith i pobl sy'n gymdogion iddyn nhw, ond maen nhw angen amgylchedd cyson a diogel sydd â digon o le hedfan a thyllau mynediad addas. Felly mae'n bwysig i unrhyw newidiadau neu waith at gyweirio beidio gamharu ar hyn. Mae Cymru'n gadarnle i'r ystlym pedol lleia ac mae'r daloedd cadwraeth arbennig Dyffryn Gwy a Fforest y Ddena yn gynefin pwysig dros ben i'r rhywogaeth. Yn yr eglwys yma mae'r ystlymod yn mentro allan wrth iddi nosi gan hedfan o gwmpas y coetir i chwilio am fwyd. Yn ystod y gaeaf mae'r slimod pedol lleia yn gaeaf gysgu mewn ogofau, seleryd neu fwyngloddia. Siap eu trwyn sy'n gyfrifol yn eu henw, ac maen nhw'n ei ddefnyddio fel lens acwstig i ddod â hyd i'w prau. Yn ardal cadwraeth arbennig safleoedd y slim Sir Benfro a llynnoedd Bosherston, mae'r slimod pedol mwyaf yn defnyddio hen stapla fel clwydfan. Dyma un o'r clwydfannau mwyaf drwy'r wlad, gyda rhyw 700 o slimod yn clwydo yma, a chaiff cyfrifon y slimod ei cynnal bob blwyddyn er mwyn gweld fod popeth yn iawn. Mae slimod yn greaduriad rhyfeddol, mamaliaid sy'n hedfan yn ystod y nos ac sy'n defnyddio ecoleoli i ddod o hyd i'w pryd bwyd nesaf. Un o'r rhyfeddodau mwyaf trawiadol natur, ac un sy'n werth i warchod.